Zos Pham Kauj na. Ntawm no ces lawv lub ntuj zos Pham Kauj, lawv lub zos Pham Kauj yog lub no. Peb twb txog ntawm zos Pham Kauj lawm na. No ces yog Pham Kauj, nws tsis yog Mees Kauj na. Mees Kauj mas nws nyob rau yav ntawm Vias, no yog Pham Kauj ces nws nyob rau yav ntawm Noom Hej no na. Kuv coj nej mus saib yom, mus saib kom ib nyuag ze zog na. No na kuv yuav coj nej mus tsom saib lawv lub zos Pham Kauj na. Lub zos Pham Kauj nyob rau yav Noom Hej no na. Kuj yog lub zos kuj loj kawg li thiab na. No ces yog kuv tuaj txog tim ntug zos na. Kuv tuaj txog tim ntug zos ces kuv yuav tsom lub zos Pham Kauj nej saib yom. Txoj kev no mus ces yuav mus phua plaws hauv lub zos Pham Kauj no mus na. Ib pliag saum no ces peb yuav mus phua plaws lub zos Pham Kauj no mus rau pem tom Naj Kuj tom Mus Them. Ces mam ho nce rau pem Xab Cum pem kuv hnub xaum los teb na. Tsev zos kuj loj kawg nkaus li na. Kuj yog ib lub zos loj kawg lawm thiab yom, peb Hmoob kuj nyob coob kawg li na lub zos no na. Zos no peb Hmoob kuj nyob coob kawg li. Txoj kev tuaj rau lub zos no ces tseem yog kev av xwb na, kev av xwb, kev av kev phem phem kev pob zeb xwb na. Yuav tuaj txog lub zos no los kuj tsis yooj yim li thiab na. Lub caij no ces ntuj kuj tsis los nag lawm ces peb tuaj ces kuj muaj mus av ntau ntau kawg nkaus li na. Nyob no tsom ces pom lawv lub zos yom, pom sab zos sab tom no kiag, pom sab zos es neeg nyob coob kiag lawm na. Ho rau tom ntej tod ces kuj tshuav ib sab zos thiab tab sis mas neeg ho nyob yeej tsawg zog na. Pliag kuv mam li tsom taug kev rau nej nrog kuv taug kev mus na. No na, peb los txog hauv lub zos hauv no kiag lawm na, los tim ntug zos los mus na. Txog kiag lub zos Pham Kauj na. Kuv tsom taug kev rau nej saib os. No ces yog lawv lub zos Pham Kauj, txoj kev no pais hauv lawv lub zos pais na. Pais li no lawm pob tod na. Tsoom phooj ywg, txog tej no mas nkag siab kawg lawm. Kev av no mus lawm. Ib hnub no tsam no mas peb txog ntawm lawv lub zos Pham Kauj no. Peb hnub no lawm mus hais nplej ntais pob kws tag. Neeg nyob li lawm. Tsaus ntuj mas ntshe lawv thiaj los. Tam no ces kuv niam peb tuaj txog kiag hauv lawv lub tiaj Moos Them lawv tiaj nplej na. No ces tiaj nrag ib tiaj nrag nplej dav tiag tiag li na. No ces muaj ib lub tiaj dav kawg kiag li os cov phooj ywg sawv daws. Kuv tsom nej saib na, sab pem no los yeej dav tiag tiag li na. Sab pem no ces pem ub os. Tom no yog lawv tseem tab tom yuav ntaus pawg nplej tom no na. Lawv tseem tab tom yuav ntaus pawg nplej tom no, kuv tsom rau nej tau saib na. Tim no ces yog lawv lub oo hias yom. Lawv lub oo hias nyob hauv Moos Them no ces kuj yog lub oo hias lub tim no na. Lub oo hias kuj nyob rau ntawm no. Lawv tab tom thauj ob tsheb nplej los mus na. Tab tom thauj ob tsheb nplej los mus. Ib tsheb nyob tim no na. Ib tsheb ces twb los txog ntawm kev no na. Lub caij no ces cov neeg ces tau nplej tag zom zaws na. Tau nplej tag zom zaws ces thauj zom zaws no. Lawv tej liaj loj loj zoo kawg na. Tej liaj dav dav, yom, tseem ntaus los kuj tseem ntaus na, ho tus thauj los kuj thauj na. Tej no ces lawv kuj tab tom ntaus nplej yom. Lawv kuj siv cav ntaus, kuj siv cav ntaus lawv kuj pov yooj yim kawg li na. Pov tsuag tsuag pov tsuag tsuag rau hauv xwb ces lub cav nws kuj tshuab nws tawm li no. Ntaus nplej yooj yim kawg li na. Cov muab ces twb muab tsis yeej tag nrho li na, lub no lub cav loj na. No ces yog qub qab na, peb tuaj tom zos qub qab los no ces yog tsom tov rau sab qub qab rau nej sawv daws tau saib na. Tuaj txog no ces los tsom ntaus nplej no ces kuv thiaj li tsom lawv ntaus nplej rau nej saib yom. Nyias ntaus nyias zom zaws li na, cov ntaus los ntaus, cov sau los sau zom zaws li na. Tom no ces lawv kuj sau nplej zom zaws, tom tej no tuaj rau tom no kuj yog neeg sau nplej zom zaws thiab yom. Sau nplej zom zaws li na, tus ntaus los ntaus, tus sau los sau, tus thauj los thauj li lawm na, tus xub ces tus li xub tiav xwb na. Txog ntawm lawv lub zos Naj Kuj na, txog ntawm lawv lub zos Naj Kuj, txog ntawm lub zos Pob Thawj no yom, nyob ntawm tam sim no peb nyob rau ntawm lub zos Pob Thawj no na, ho sab tid ces thiaj yog lub zos Hmoob zos Naj Kuj yom. Tam sim no kuv tuaj txog sab tim no ces kuv tso me ntsis me ntsis nej saib os. Tus niam hluas nws mus pw pem teb ces kuv yuav tuaj dhau plaws lawv lub zos no mus rau pem teb xwb na, ces kuv yuav tsis nres ntawm lawv lub zos no yom. Ces kuv yuav tsom me ntsis rau nej saib no. Lawv zos Naj Kuj no ces kuj nyob raws roob li no xwb thiab na. Kuv yuav taug txoj kev no mus lawm pem lub zos Xab Cum, lub qub zos Xab Cum na. Nce roob rau pem saum tsom laj roob saum no pliag mus txog pem lawv lub zos, lawv qub zos Xab Cum li cas no kuv mam li ho tsom tsom rau nej saib na, cov phooj ywg sawv daws na. Nej caum caum nrog kuv mus na. Mus saib zej saib zos xwb os, hnub no ces coj nej saib zej saib zos xwb na. Kuv niam peb tuaj txog kiag lawv lub qub zos Xab Cum lawm na. Ces kuv niam na. Niam Rab, yog pom niam Kim los puas tuaj tom teb kawg? Ces tus niam hluas tseem hu los tias seb peb txog qhov twg na. Tsis hnov koj zoo li, xyov koj tsis muab xeem nyas los ua cas. No ces lawv kuj tseem ua tsev pawg lug no, lawv siv dej yooj yim tiag yom. Lub qub zos no ces cov neeg khiav mus nyob nram Mus Them tag na. Cov neeg tsis nyob pem lub qub zos Xab Cum pem no los no ces yog lawv lub qub zos na. Lawv kuj tseem nyob ua xa nas, nyob ua tsev tuab kawg li no thiab na. Kuv coj nej mus saib lawv cov tsev yom. Tsam no ces lawv mus teb tag lawm na, lawv mus teb tag tab sis mas lawv cov me nyuam tsev no ces nyob pawg lug tib co tuab ntws li no na. Kuj tseem tu qaib tu os thiab os. Tseem tu qaib tu os. No ces muaj li tsib lub tsev, rau lub tsev nyob ua ke na, xya lub na, nyob ua ke pawg lug li no na. Kuj nyob ib me nyuam tauv tsev zoo li txheej thaum ub li no, no yom. Li no ces thiaj tseem yog peb cov tsev Hmoob thaum ub na. Thaum ub ces peb kuj nyob li no xwb yom. Peb tuaj txog ces lawv mus teb tag li lawm na. Sab tim no ib lub kuj nyob tim no thiab. Lub tsev kuj nyob sab tim no ho. Sab no ces tsev thiaj ntau me ntsis na. Sab no ces thiaj li muaj rau xya yim lub tsev. Nyob pab lug cov me nyuam tsev no mas nyob tau kho siab kawg li na cov phooj ywg sawv daws. Tuaj txog tej qub zej qub zog zoo no es phob xuav xwb os. Kuj yog ib lub tiaj tiaj kawg thiab os. Ces lawv lub qub zog puag thaum ub lawv nyob coob coob kawg li na. Lub qub zog no mas nyob tau xa tuaj kawg nkaus yom. Rov qab tuaj txog lawv lub qub zog. Lub qub zog puag thaum lawv lub qub zog xab cum xwb, tej av dej tseem nyob tas tej no. Dej tseem ntws si ib yam puag thaum. Tuaj txog ces lawv ntxuav muag na. Peb ces tuaj tuaj mas plaws av nkag qhov muag tag li na. Tej dej no ces lawv ua laib dej zoo npaum no rau tej no li na. Lub qub zog no ces lawv yeej ua dej zoo zoo li no. Ces dej ces loj ntws si zoo li npaum no li na. Niam, cov dej loj no lawv tsis ua liaj ne los? Dej loj no ua liaj tau yom. Loj av tag li na. Av ncho tas lug xwb. Ib sab zeb no. Tus dej no lawv toj qhov twg los ne? Dej ces dej toj siab ces txias zias na. Ua yus. Nyob zoo na, kuv tuaj txog pem lawv zos Xab Cum no ces kuv kuj tuaj ntsib tus ntxhais nyob pem lub zos Xab Cum no yom. Ces nws kuj nyob rawv pem teb pem no xwb no na. Nws niam los mus pw tom teb tag lawm thiab no ces koj nyob pem Xab Cum no koj ua dab tsi a? Nyob dawb yug me ev yug nyuj los? Twb yug me ev yug nyuj nim yog nyob dawb na. Khwv khwv ne. Txog 30 no koj puas mus nram zos a? Pais kawg los? Txog 30 mas nws mam li los nram zos no na, nws zos nyob ntawm Mees Them no na. Tus ntxhais no ces nws nyob rau pem lub zos pem no yom. Twb tsis muaj neeg pw ntawm teb no, koj ib leeg koj puas tau luag? Tid puas muaj neeg los tsaus ntuj na? Tsaus ntuj ces lawv los. Nyob puag sab zos sab tid, lub zos sab tid, ib pliag mus txog tid kuv mam yees rau nej saib na. No na, tuaj txog kiag tus niam hluas Zoo lub tsev teb lawm na. Peb tuaj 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 ces tuaj txog kiag na. Puas sab no me? Kuv me ces sab kawg li na. Deb kawg li os, tsis yog vim ncaus ces tsis tuaj li na. Cas tej no zoo xov dav tsawv no zoo cog tsi ne? Cog tsawv. Peb ces tuaj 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 mas tuaj ib hnub tav no li na. Sab kawg li. Npua ntawd cas mob ib lub qhov hauv caj dab ne. Tej hav zoov tim tej tid xwb tsis tau luag ntuj. Teb no ces hav zoov nuj xiab xwb os, hav zoov laus xwb na. No ces lawv ob peb nyuag yim nyob los no. Zoo cas tso ib tsob tas kaum no no thiab yom.